Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novita Kusumawati. Kali ini saya akan berbagi informasi, berbagi pengalaman pribadi saya. Tepat singkat cerita, saya ini baru saja memiliki seorang anak. Sekarang alhamdulillah sudah berusia 5 bulan. Jadi pada waktu anak saya berusia 3 bulan, anak saya mengalami batuk. Waktu itu malam, sepulang saya bekerja, anak saya mengalami batuk yang panjang, yang sangat lama. Di samping itu juga karena dia mungkin tidak bisa mengeluarkan keraknya ya, dia itu menangis, kemudian batuk sampai lama. Dia batuk panjang, dari jam 7 malam sampai setengah 8 lebih itu masih batuk. Itu sudah saya kasih obat, sudah saya kasih sirup. Kemudian di dadanya saya kasih Transfulmin. Transfulmin itu seperti hot cream itu yang diletakkan di dadanya agar hangat gitu. Masih tetap batuk panjang. Kemudian saya bingung, lalu setelah itu ada keluarga saya, budi saya menghampiri saya, coba kasih ini. Nah, ternyata setelah diberikan anak saya langsung diam, tidak menangis, langsung tertidur. Nah, berikut caranya saya kasih tahu. Tonton terus video saya untuk mengetahui lebih lanjut, dan jangan lupa klik subscribe jika belum subscribe. Kemudian saya tunggu komentarnya dan klik tombol loncengnya agar Anda bisa mengetahui video-video saya yang berikutnya. Oke, langsung aja bahan-bahannya. Yang pertama adalah kencur, 1 ruas kencur atau secukupnya. Kemudian setelah itu minyak kayu putih, merek apa aja ya, boleh. Selanjutnya cara mengolahnya. Pertama, siapkan parutan, lalu di atasnya diberi plastik yang bersih tentunya. Kemudian langsung aja kita parut di atas plastik kencurnya yang sudah dikupas dan sudah dicuci bersih. Nah, kita parut sampai halus. Selanjutnya setelah itu kita peras, kita angkat itu plastiknya, kemudian kita peras ke atas sendok. Jadi fungsinya plastik ini enak banget ya, jadi langsung diangkat karena dia tuh jadi bisa diperas karena sudah ada bolong-bolongnya bekas waktu diparut. Nah, memang dapat sedikit karena butuhnya hanya sedikit. Nah, setelah itu
teteskan minyak kayu putih 1 tetes aja ya, karena jangan terlalu banyak karena ini rasanya agak pahit. Ini hanya untuk membuat leher lega, lidah lega. Selanjutnya kita aduk, terserah ini nanti kita beri minum pada anak menggunakan pipet atau langsung pakai sendok juga boleh. Saya suka Sayang, enggak ada apa-apa, pipet. enak nak. Bismillahirrahmanirrahim. Enak nak. Habis ini kayak dulu waktu masih umur berapa tuh? Pinter. Itu waktu masih umur 2 bulan. Sayang, pahit. Sembuh ya. Jadi boleh ini ya, bleber-bleber, ada yang keluar tapi sudah ada yang masuk walau sedikit. Pinternya sudah ya. Sayang Allah. Astagfirullah. Mimi ya nak. Sayang. Langsung mimi. Jadi setelah beberapa menit, kira-kira kurang lebih 10 menit, adik Sanum merasa lega, lehernya tidak batuk lagi sama sekali, langsung tertidur pulas di pelukan bunda, di gendongan bunda